Halo adik-adik, kembali lagi di channel Anak Pintar. Jika adik-adik suka dengan channel ini, jangan lupa di like dan share video ini. Mengenal jenis-jenis hewan. Yang pertama, hewan apakah ini? Sapi adalah hewan ternak. Sapi dipelihara terutama untuk dimanfaatkan susu dan dagingnya sebagai pangan manusia. Selanjutnya nomor 2. Hewan apakah ini? Bintangnya dia. Kambing adalah salah satu hewan ternak. Masyarakat banyak menternakan kambing dikarenakan kambing bisa dimanfaatkan mulai dari susu, daging, bulu, hingga kulitnya. Pertanyaan selanjutnya. Hewan apakah ini? Benar, ini adalah gajah. Gajah merupakan hewan herbivora yang dapat ditemui di berbagai habitat, seperti sabana, hutan, gurun, dan rawa-rawa. Mereka cenderung berada di dekat air. Pertanyaan selanjutnya. Hewan apakah ini? Benar, ini adalah rusa. Rusa adalah hewan mamalia pemamah biak, ruminan, yang termasuk famili Cervidae. Selanjutnya, hewan apakah ini? Benar, buaya adalah reptil bertubuh besar yang hidup di air. Secara ilmiah, buaya meliputi seluruh spesies anggota famili Crocodilidae, termasuk pula buaya sepit, Thomistoma slegeli. Meski demikian, nama ini dapat pula dikenakan secara longgar untuk menyebut buaya, aligator, kaiman, dan gavial, yakni kerabat-kerabat buaya yang berlainan suku.